Atuarfik Inussuk sanaartornikkut ikuallattoornissamullu isumannaallisaanikkut ukiuni marlunni ajornartorsioreerluni ullumikkut atulerpoq. Atuarfiullu pisortaata atuartut ullaaq manna tikilluaqquai. Nuanneqaaq, pissanganaqaaq, qilanaarnarnikuunermi. Kiisami ullumi tassa atuarfipput, atuartunik ammarpoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Inuit aasaanerani angallannerpaaffianni Qaqortumiit Qaqortumullu timmisartorlutik angalasussat kinguaattoortarnerat imaaginnavipput. Ullumikkut aamma angalanissat kinguaattoorfiummata Nuummukartarluni ilinnialertussaq inortuivoq. Narsami ilinniartitsisoq Jonna Poulsen atuartunut aqqutissiuisutut Nuummukartarluni ilinniarnini ullumikkut aallartittussaagaluarpaa. Timmisartuussinissalli kinguaattoorfiummata ilinnialernissaminut inortuivoq. Arfininngormat Nuummeereertussaagaluarpunga. Taava taamaalillunga ullaakkut arfineq-pingasunut atuariartussaagaluarama. Air Greenlandilli Qaqortumiit Qaqortumullu timmisartuussinissamut ullumikkut pilersaarutai qiviaraanni taamaatitsisoqarlunilu kinguartitsisoqarpoq. Kingusinnaarlunga aallartitsissanngorpunga. Neriussuunga apuutissallunga. Ja. Tamannalu eqqarsarnartoqartippaa. Pikkinaattuuvoq, una aamma piffissaq sivikitsissaagami Nuummiittarnissara, arlaleriarlunga aallartartussaagama. Taamaaqattaassappat eqqarsarnalaarpoq. Jonna Poulsenili aasaq manna silaannakkut angallannermi kinguaattooqqasuni kisimeeqajanngilaq. Qaqortumiit Qaqortumullu Nuuk aqqusaarlugu angalasussat ilaatigut ullorpaalunni kinguaattooqasarnerat inuit attaveqatigiittarfiisigut allaaserineqallattaavoq. Jonnalu ullumikkut apuukkusukkaluarpoq. Ullut pingasuinnaagami Nuummi atuarnissakka apuukkusunnaqaaq. Qaqortumili mittarfik ataasinngornermiit tallimanngornermut ullaakkut arfineq-pingasuniit ualikkut tallimat tungaanut nalinginnaasumik ammasarpoq. Ammasarfiup avataatigut immikkut ittumik timmisartuussisarnissat amerlanerussappata Greenland Airportimi ingerlatsinermut pisortap mittarfimmi sulisussat naamannginneqarpai. Nogle gange, så kan vi forlænge den åbningstid. Ilaannikkut ammasarfik sivitsorneqarsinnaasarpoq. Air Greenlandilu suleqatigalugu ammatitsisinnaasarpugut. Mittarfilli ammatinneqassappat isumaginnittussat pigineqartariaqarput. Tassa ammatitsissagutta sulisoqartariaqarpoq. Inuillu sulisinnaasut pigineqanngippata mittarfik ammatissinnaanngilarput. Mittarfik akulikinnerusumik sivisunerusumik ammasinnaалissappat timmisartut minneranni aallarnerannilu nakkutilliisut, isumannaallisaanermi sulisut, nunanut allanukartut nassataanut misissuisartut naammattut pigineqartariaqartut ingerlatsinermut pisortaq aamma oqarpoq. Hvis de planlægger nogle fly, og vi ikke har bemanding. Timmisartuussinissat pilersaarusiorneqarpata sulisussaqanngikkuttalu ulloq alla timmisartuussisoqarnissaa pisariaqartilertarparput imaluunniit taamaatitsisariaqarluta. Timmisartuussineq isumannaatsumik ingerlassappat nunani tamalaani malitassat malinneqarnissaat Greenland Airportsimiit aamma pingaarutilittut isigineqarpoq. Vi skal overholde de hviletider, der er. Qasuersaarfissat malittussaavagut, taamaammat isiginiarsimavagut isumannaatsumik timmisartuussisoqarnissaa eqqarsaatigalugu malitassat malittariaqaratsigit. Nuummukaqattaartussalli kinguaattooqqissanani neriuutigaa. Tassa neriuutigeqaara kinguaattooqattaassananga ingammik arlaleriarlunga nuuliartussaagama tassa sinnerini ajunngitsumik ingerlaqataavinnaq angalasassasunga. Qaqortumiinnaanngitsoq mittarfeqarfinnili aamma allani sulisussat amigaatigineqalertarnerat takornartaanngitsoq Greenland Airportsimi ingerlatsinermi pisortaq aamma oqarpoq. Kangaatsiaq nunatsinni illoqarfinni kisiartaalluni politeeqarfeqanngitsoq politeeqarfeqalernissaa Naalakkersuisut ukiuni arlalinni kissaatigaat. Kalaallit Nunaannili politiit tamanna pisariaqarsorinngikkaat Danmarkimi inatsisinik atutsitsinermut ministerip Socialdemokratineersup Nicolai Wammenip Folketingimut ilaasortamut Inuit Ataqatigiinneersumut Naaja H. Nathanielsenimut akissuteqarneranit erserpoq. Kangaatsiami pisoqartarnera innuttaasullu amerlassusaat aallaavigalugit politeeqarfeqalernissaq imminut akilersinnaanavianngitsoq nassuiaatigineqarpoq. Inatsisinik atuutsitsinermut suliassaqarfik Danmarkimit akisussaaffigineqarpoq. Nunat avannarlerni naalagaaffimmi naalakkersuisunilu qullersat sisamanngorpat aasaanerani ataatsimeeqatigiilerput. Danskit ministeriunerat aamma Savalimmiut lagmandiat qaaqqusisoralugit Marienborgimi ataatsimiinneq ingerlanneqarpat nunat avannarlerni illersornissaq pillugu qanimut suleqatigiinneq aamma nunat avannarlernit meeqqat inuusuttullu internetsikkut qanoq illersuisoqarsinnaanerat ilaatigut oqaloqatigiissutigissagaat ministeriuneqarfik tusagassiorfinnut nalunaarummi paasissutissiivoq. Aasianni imeqarfik bakteriaqarpallaartoq misissuinermi kingullermi uppernarsineqartoq avatangiisinut pinngortitamut nukissiuutinullu naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Imeq imerneqartinnagu illullu iluani atorneqartinnagu qalatsitseqqaarnissaq innersuussutigineqarpoq. Erngup ajoquteqarunnaarnera misissuinerit nutaat takutippassuk qalatsitsinissamut innersuut unitsinneqarumaartoq naalakkersuisut allapput. Raajartassiissutit nungummata Aasianni tunisassiorfiup Polarraajat raajanik tunisassiorneq ukioq manna unitsippaa. Periarfissat aamma maanna misissorneqartut Polar Seafoodip pisortaata oqaatigaa. Raajanik tunisassiornerup unitsinneqarnera tunisassiorfiup matuneranik isumaqanngitsoq Polar Seafoodip Facebookimi quppernermini sapaatip akunnerata siuliani allaaseraa. Sulisunut sunniuteqarnissaa annikinnerpaamiitsinniarsarivarput, taamaalilluta siammarniarsarivarput fabrikkip suliassaqartinniarsarinera. Polarraajat Aasianni tunisassiorfia matussanersoq ukiup ingerlanerani sammineqangaatsiarpoq. Polar Seafoodimi pisortap Bent Salingip tamanna suli aaqqiissutissarsinnginnera oqaluttuaraa. Neqeroorisiortitsinerulli immikkoortuisa aappaat qaleralinnik saarulliinnillu pisassiissutinik agguaassiffiusussaq aggustip 21-ani aalajangiiffigineqassasoq kingullertut nalunaarutigineqartoq Polarraajanut aalajangiisuusinnaavoq. Kisianni immaqa oqaatigilluinnarlugu raajaleriffitta taanna ingerlaqqinnissaa takusinnaanngilarput. Saattussat qalerallit saarulliillu ukioq kaajallallugu tunisassiarineqarsinnaanerat Polar Seafoodip aaqqiissutaasinnaasutut isigisaasa ilagaat. Taakkua råvaregrundlag, qanoruna, tunisassiarineqarsinnaasut ukioq kaajallallugu pigilerneqartuuppat fabrikkip ammaannarnissaa imminullu napatissinnaasumik ingerlasinnaanissaa qulakkeerneqassasoq. Tunisassiorfiup raajanik suliaqarfiuinnarani allanik suliaqarfiuleriartornissaa pisariaqartutut Bent Salingip isigaa. TRC apparnerata qaffaqqinneranut killikkaluaruttaluunniit eqqaamassavarput ukiut arfineq-pingasut qaangiuppata uagut suliffeqarfittut raajanik pigisassagut appartinneqartussaapput. Taamaalilluta TRC qaffakkaluartoq suli pigisagut appariartinneqartussaapput pingajorarterutaani. Pisassiissutit amerlanerusunut agguaanneqartarnissaannik Polar Seafood anguniagaqarnissamik sulissuteqassasut kaammattorneqarsimallutik pisortap oqaatigaa. Ingerlatseqatigiiffiullu tamanna pitsaasutut isigaa. Piginneqatigiiffiullu ataani pilersinneqaqqammersumit Qeqertalik Seafoodimit qinnuteqartoqarneratigut Polar Seafoodip neqerooruteqarnera neriulluarfigineqarpoq. Taamaammat uagut una qinnuteqartitsineq tigulluartorujussuuarput aammalu aqqutissatut pitsaasutut isigalugu. Neriuppugut una alloriarneq siulliusoq. Alloriarnerup tulleriisussaassavaa aamma pisassat pigisat amerlanerusunik siammarneqarnissaanut aamma ikorfartueqataassammat ingerlariartitseqqillunilu. Atuarfik Inussuk sanaartornikkut ikuallattoornissamullu isumannaallisaanikkut ukiuni marlunni ajornartorsioreerluni ullumikkut atulerpoq. Atuartullu 964 atuarfittaami atualerput. Tikilluangaaritsi ukioq atuarfiusumut nutaamut. Atuarfiup pisortaata Dorthe Bistrupip anden klassiniit 10. klassit tungaanut atuartut ullaaq manna qulingiluanngortoq tikilluaqquai. Nuanneqaaq, pissanganaqaaq qilanaarnarnikuunermi. Kiisami ullumi tassa atuarfipput atuartunik ammarpoq. Aallartipput atuartut. Meeqqallu ullaaq manna atuariartukaasut borgmesterip Avaraq Olsenip takugamigit. Nuannaartorujussuuvunga aamma nalunnginnakku meerarpassuit qilanaarnikuusut, angajoqqaallu aamma takullugit tapersersuisut nuannaarutigisorujussuuara. Atuarfittaami atuartitsinerit ullumikkut aallartinneqarput, oktoberimili aatsaat pisortatigoortumik ammaanersiortoqassaaq. Atuarfik Inussummi fysikkimi nipilersornermullu atortorissaarutit ilaatigut aamma nutaajupput. Tamannalu borgmesterimit pingaartinneqarpoq. Atuarfik Inussuk pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Atuarfik nutaaliaq, atuartitseriaaseq aamma nutaaliaq. Ilinniartitsisunut atugassarititaasut pitsaasut aamma pingaarutilerujussuummata taamaammat Atuarfik Inussuk nunatsinnut kommunitsinnut illoqarfimmullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Atuarfimmilu atugassarititaasut atorluarneqarnissaat aamma kissaatigineqarpoq. Neriuppunga aamma kissaatigivara atuartut atuarnerminni ilinniartitsisut sulinerminni atugassarititaasut amerlasuut atuarfitsinniit atorluarlugit aamma sulineq atuarneq ingerlalluarumaartoq. Avaraq Olsen Atuarfik Inussuup siunissaanut qanoq neriuuteqarnersoq aperaara. Neriuutiginerpaavara soorunami atuarfik paarilluarneqarnissaa. Ilinniartitsisoqarnikkut aamma pitsaasumik ingerlajuarnissaa kissaatigisorujussuuara. Kisianni aamma tamakkiisumik soorlu oqarnittut innuttaasunit atorluarneqarnissaa taanna siunertarimmassi kissaatigisorujussuuara. Atuarfiup pisortaata Dorthe Bidstrupip oqarnera naapertorlugu klassit 40 sinneqarput ilinniartitsisullu 83-iullutik. Tamakkuupput nutaarsiassiissutigerusutagut, silamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.